夏休み。パニックのここ。切れてる。はい。何これ最後にすげえいっぱいいるとこじゃない。さっきはね、時間がいっぱいから私たちぶにゃりすぎ。もっと浅いところでいいかな。じゃあパーキング場所変えよう。あそこしかないんだよ。すげえいっぱい取れるぞ。なんじゃこれ。あとパニすぎ。すぐ出てくるじゃん。さっきも出てこなかったんだよ。こって。あ、こんなですよ。Ayan na. Uy, de mo yero ne. Dekayじゃん。Nakatatlo kagad tayo guys. Baka rin na. Tingnan nyo. Dalawa-dalawa na ito kukugutin ko. Sabay. Diba? Tcha-tcha! Uy, ito po. Uy. Tikas na ito. Tikas. Actually, meron pa dun, oh. Uy. Di kayo. Papa mo, motay na, jika. Uy. Di kayo. Wah, sugo ko na, kore. Laka dito, guys. Uy. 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 Ang say. Ang laki. Tingnan nyo. Uy, ang lalaki. Nakakaloko. Ay! Isa gashi. Kore nagatana siya dyan. Tingnan nyo guys, ang lalaki. Ayun pa. Malabas pala siya. Daldal lola nyo. Uy, kore katana siya. Ito pa Uy, ang laki. Uy. Paksa. Sugo ko na Bakit? So, ayan guys. Kaya ito kitungin da mo. Kung kinain nyo. Hukain na natin siya. Hindi ko na siya mahintay. Ang tagal. Ayun pa Ang laki. Wah! Ito pa Wah! Laki dolit. Ya, ketunin-tunin. Tutuloy. Detekoy. Pero mo. Chicha. Jujang! Nakaka-excite kasi guys. Kaya hindi ko na napapansin na tumatapat ako sa ano. Tingnan nyo. Ilang ano lang to. Ilang hukayan lang. Jujang! Ayan yung tubig guys. Ang bilis. Oh my god. Tingnan nyo. Naglalabasan sila. Uy. Di ka Uy. Detekta ko siya. Detekta. Ito pa. Naputol. これこぼれちゃうんじゃないですか。水いっぱいそれぐらいでいいと思います。もういいよ。So ayan guys, ganito kadami lang yung nakuha natin. This time hindi tayo nakapuno. Hanggang kalahati lang. Sad to say. Pero anyway, nag-enjoy naman kami sobra at ang saya guys.